quien no haya ido o quien quiera ir, realmente Puerto Escondido no es una ciudad, o sea, es un pueblo, de alguna manera decirlo, un rancho pueblo, porque pues sí tiene sus supermercado, Chedraui, y cadenas famosas de algún restaurante o cosas así realmente no había. Creo que nomás había dos Domino's Pizza y hasta ahí. Entonces, claro que hay mucha vendimia de otras cosas. Hay Oxxos, pero también están limitados. Todo es muy chico y realmente no esperen ver los centros comerciales porque no hay. No hay cines,